Bio sam radnik, običan čovjek, živio skromno svoj mali svijet. Svako jutro sirena zvoni, znao sam da je negdje počelo da gori. Radio sam pošteno, krvavo, tiho i slutio dan kad će postat sivo. Na vratima vijest, počinje rat i znao sam moram, jer tamo je i brat. Bog nek mi sudi, ja nisam svetac, al branio sam dom ko svaki Hrvat. Nisam tražio rad, al rat je mene uzeo snove i one male želje. Bog nek mi sudi, ja nosim križ, al znam da nisam pao u niš. Jer kad dom zove, ne pitaš dušu, ideš kroz bol, kroz vatru i sušu.